Bóg zapłać. Nasi ojcowie, nasi dziadkowie to śpiewali właśnie, to była taka tradycja, oni to właśnie śpiewali, to sobie niszper, to jest niszper świąteczny, noworoczny. To była taka tradycja, maso spotykali, ja wiem, u moich dziadków i to śpiewali i to tak w nas po prostu ustalo. My sobie z tego lachociajemy, jak my sobie zajdziemy i sobie pośpiewamy, albo na morze, na pomarańce, my sobie wyjdziemy tu gdzieś na zatoko, no albo się spotykamy tu właśnie na tym upadku. I no i przede wszystkim w kościele też przecież są te niszpory, nie wiem czy to gdzieś jest na tych kościelach i parafiach jest taka tradycja jest, ale u nas ona jest żywa i my to kultywujemy. I tak za tą choinkę, mnie też no, jak za tymi niszporami. Ale wiem, mój ojciec też, on był, że tak rzekł, no szalony za tymi niszporami, o tak. To u niego się nic tam nie rachowało, tam wieczerza, jedzenie, nie, to tam kościół był najważniejszy. Śpiewanie w jastarni, szczególnie w kościele parafialnym, opisywane było przez wielu przybywających tutaj gości. To śpiewanie miało swój rytm, swoją morską melodykę, która była zupełnie inna, tylko tutejsza. Ludzie chętnie śpiewali, ale tylko głównie pieśni pobożne, związane z rokiem liturgicznym. Śpiewali sami, bardzo często przychodząc do świątyni bez księdza. Była osoba, która intonowała pieśni, intonowała rytmy i ludzie przychodzili często znacznie wcześniej, przed nabożeństwem, po to, żeby zaśpiewać na przykład Nieszpory czy Gorzkie żale. Nieszpory czy Gorzkie żale. Zawsze były też śpiewane w kościele w jastarnim w języku polskim. To był taki wyróżnik, o ile w domach mówiło się po kaszubsku, w przeszłości w urzędach mówiono po niemiecku. O tyle Kościół zawsze był ostoją tego śpiewu polskiego. Tutaj utrwalonego w tradycji.
Do dzisiaj podziwiam starsze osoby, które nieraz bardzo długie teksty nieszporów śpiewają z pamięci, bo przez lata wytrenowały to. Zresztą nawet w opisach gości mówi się o tym, że ten śpiew przekazywany był z pokolenia na pokolenie. Nawet dzieci, które stały pod kościołem, słuchały starszych śpiewających wewnątrz świątyni i w ten sposób jakby naturalnie, w sposób niewymuszony uczyły się tych tekstów po to, żeby potem zacząć ten śpiew na nowo. Ja mam takiego właśnie wnuka, ale on tam do przyjdzie 7 lat. No ale on tu chętnie, on chodzi do szkoły, do tej kasiapskiej klasy. No i z tego co wiem, to on chętnie idzie, nie? I teraz właśnie tutaj te jasełka były, to też właśnie chętnie i on go do dziadek będziesz, bo ja będę występował, no, będę mówił wierszyk po kaszubsku i tyle, no, także widzę, że jakoś nodzę ja je. Ja myślę, jak przyjdzie czas, to oni będą śpiewali też. To kultywowanie tych niszpełów, które są sprzywuni przed tym naszym kaszepsko-pomyrskim zędzeniem tu naszego parte, są sprzywuni tak, jak były sprzywuni przed lat. To nie jest tradycja nowo, ale to jest bardzo stara tradycja. Roboce, które w ciężkich warunkach życia, a pracy mieli do czynienia z niebezpieczeństwem, oni cali swojej życie zawierzali łypsiece błyści, a nełno są jedno spuszczale. Ja myślę, że 200 a 300 lat nazad te niszpły były sprzywuni. Ledzy sprzywali różańc, nawet byli taci 100 lat temu rytuały, że ledzy sprzywali, czy kto był dełt, w Kłysce śpiewalo różańc. To był śpiewony różańc. My teraz spróbujemy ten różańc odtworzyć. Niewiele tak ledzyżajek, które nie pamiętają, jak starsi ledzy to śpiewali. Więc te niszper na niedzielę zwykło, był świąteczny niszper, a był ten Bożonarodzenowy. Ten był śpiewany w jedno wilejo Bożego Narodzenia. A te na zędzeniem zrzeszeno kaszepsko-pomyrści zozbyl sprzywuni. A te śpiewy mają jeść przy końcu roku na msi, które jeły wsiarowono za następny rok, a je takim modlitewnym przebłaganiem za grzesi, za lońści rok. I ja myślę, że to jest taka żywa tradycja. Mimo tego, że to jest sturo, ona je w jedno zachływuno. Co? Na butach śpiewają chłopsi, tak, to jest prawda. Ten śpiew religijny, widać, że to rzeczy religijne jest ważny do rybułków, a do ludzi, którzy tu mieszkają. Oni śpiewają te piesne nawet na przeplewaniem na myżu tak rekreacyjną, można rzec, bo na pomereńkach teraz ledze plewają sobie nie feszować, ale żeby sobie bec. Wspominać sobie tych ledzach, które przed lat ciężko robili na tych butach, bo to jest zupełnie co inne siły teraz. Ale jest to ciągle tradycja.